Pueblo awu'un te la sta xan yorajil te la jtsobotkotik talele, Kajwal. Melel, aunque te bak'et ma sk'an ya xtal a, aunque te bak'et ma ba ja' ya sk'an te la skux yo'tan ja' k'ajk'al to, pero te ja'ate la atij talel, la anitonkotik talel, la awik'onkotik talel yu'un yak ak'opononkotik ja' sakube k'inal ini y wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pero ta ora ini, Kajwal, ya me jk'an yak akoltayon ta sna'beyel skuentail te ach'ul k'op te ya kile, te yak akoltayon ta sk'asesel te ach'ul k'op te ya kil bahel ehuk sok te kermanotak. Pajaluk ya jna'beykotik skuentail y jambon me jchikin ko'tankotik, kuxul Dios. K'eja bahel spisil te distracción, spisil te estorbo te ya xtal ta jtojolkotike, Kajwal. Yu'un yakuk nojeluk ya sujtonkotik, manchuk jich ya sujtonixkotik te bin ut'il talonkotik ja' sakube k'inal ini, jtat. Ja' wokol ya kal ta atoche, jtat, muk' Diosat. Ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Xu' ya ta lugar, amados hermanos. Ya kaltik te yak me ta nojpije talel te sk'ajk'alel te ya jpastik te muk'ul k'in, te campaña evangelística te yak xnojpix talel te yujile. K'opontik me Dios yu'un, amado hermano, te jk'opontik Dios ta stojol te jtatik pastor, te jnantik pastora, te lekuk ayik sok sbak'etalik a y lekuk ayokotik ehuk a te k'alal ya sta yorajil te ya yich' pasel te k'in, ya yich' pasel te a'tel, te yak te yich'el chajpanbel, pajel ya jtsobkotik sok te mach'a ya yak' ta majanel te k'inetike o te bin ya yich'lan tijele. Y ka'iytik bin ut'il ya xlok' y ja'uk Dios ya stijbe xan yo'tan te mach'a a te ya yak' ta majanel te equipo yu'une, kermanotak. Pero k'opontik me Dios jiche te ja'uk Dios ya yak' te bin ya yich' xtujunlanele, kermanotak. Pero te ora ini ya jnoptik bahel te sk'op te Dios, yakon ta yilel te naxe y sok te wojeye te bin ut'il te Dios lom k'uxotik ta yo'tan. Ma jna' teme ya ach'uunike, amado hermano. Ya ba jch'uuntik te Dios lom k'uxotik ta yo'tane. Ay cha'tuhl o cha'chajp te bin a te ya kiltik o cha'tuhl winiketik te ya kilbetik sk'oblal ja' sakube k'inal ini. Te primer winike, kermanotak, ja' te ya kiltik te bin ut'il te lekubtesot yu'un te Kajwaltike. Poxtayot, a'bot te bin a te ay ta necesidad yu'une, ja' te ya yal te ma' sit ta yan tseltal, ta ts'o' sit ta jtseltal te jo'one. Pero kermanotak, ya kilbetik yu'el Dios tey a. Pero bin a te bayel sk'oblal te ya jtajtik ta ilele, kermanotak, ma ja'uk te jajm te site, sino que ja' ya sk'an ya jtajtik ta ilel, amado hermano, te bin ut'il te Diose k'ux ta yo'tan spisil ta tuhl ants winiketik xch'uunej Dios o aunque ma xch'uunej a te Diose. Pero teme Dios jich la sk'an yo'tane, ya slekubtes ta chamel, ya sjambe sit, ya yak' bejenuk, ya yak' ya'iy k'op te mach'a te ma xyil k'inale, ma xya'iy te k'ope, te mach'a ma xu' a te sbejele, ya xu' yu'un te Diose, como Dios stukel ay yu'el stukel. Pero te ya k'alal ya kil bahel te sk'op Dios ta banti schebal 1 Reyes capítulo 5 verso 9, te ya x-ochon directo a, ya kiltik sjunal te capítulo, amado hermano, ya kiltik te wen t'ujbil te bin k'oht ta pasele. Ya yal sk'op Dios, ay jtul winik Naamán sbihil, xchi, ja' muk'ul soldado, mero na'bebil sba y mero lek ta o'tanil yu'un te ajwalile, xchi. Como ta skaj te winik Naamán, te Diose lom bayel la yak', k'alal ya xbajtik ta guerra te jpajm lum, k'alal ya xbajt ta miltanba o tsaktanba te Naamán sok te soldadoetik yu'une, ya la ya'iyik tsalaw, xchi. Entonces te muk'ul ajwalil te ta jpajm lum te ja' te ay ta a'tel a te Naamán, lom lek yo'tan, lom bujts'an k'inal la ya'iy yu'un, porque Dios yakik ta koltayel yu'un, kermanotak. Porque te k'alal ya xch'aye, te yakuk xch'aye, hermanos, creo que ma wan ayuk mach'a te ya stse'ejin te k'alal ay bin yak ach'ay te ja'ate. Cuando ya jpastik tocar perder, amado hermano, mayuk mach'a stse'ejin, creo que ya x-ilinotik, creo que ya jmel ko'tantik, creo que yan k'inal ya xjil a te k'alal ay bin ya xch'ay awu'une. Pero ya kiltik, amado hermano, te Naamán ya yal ay laj swokol, xchi. Ay laj ta jun tulan wokol te Naamán, te mero na'bebil sba te winike, te mero pujkem ta jalel te ja' mero tulan winik te xchie, y te mero ya sna' yak'el te guerra te xchie. Pero ya kiltik ay laj ta chamel, ay snecesidad, ay swokol. Jich te bin ut'il ay awokol o ay jwokoltik ta tuhlutuhl te li' ayotik ta ora ini. Pero ya kiltik, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose, ay laj mach'a jalbot yu'un, xchi te Naamán. Melel ay laj stut muchacha, ay laj skriada, ay laj stut mach'a ya x-a'tej ta yutil sna. Ay la jtul ants te la yich' ta tsakel ta yan lugar, xchi te sk'op te Diose. La yich' tsakel talel te tut antse. Y la yich' ik'el talel ta jpajm lum, xchi. Pero k'alal jul a te ta jpajm lume, te la och ta a'tel, och ta aba'tinel a te ta sna te Naamán te muk'ul soldadoe, xchi. Pero ya kiltik, amado hermano, te ants o te ach'ix te ay ta a'tel aje, ya la yilbe swokol te yajwale o ja' te spatrón te kaltik ta kaxlan k'ope. Ya la yil te lom bayel s-obol sba porque tsakbil a te ta k'a'el chamel jich ya kaltik. Entonces la yal ta yo'tan te antse o jich la yal ta yo'tan te antse sok o te ach'ixe. Te ayuk bin ut'il ya sna' ja' jpatrón ini te yakuk xbajt a te banti ay te jalwanej yu'un te Diose, xchi. Te ayuk bin ut'il ya xbajt aje, ya xlekub ta chamel, xchi la te ach'ixe o te antse, te criadae o te sirvienta, bit'il bayel mach'a jich ya yale. Pero ta kal te jo'one ja' jun ayuda, ma ba sirvienta, porque tut k'ux ta a'iyel aka'iy, ma lekuk ta a'iyel te ya yich' jalel yiche. Pero ya yal te sk'op te Diose te yakuk ya'iy stojol te kajwale. Ayuk bin ut'il ya xbajt a banti ay te jalwanej yu'un te Diose, ya xlekub ta chamel, xchi la te ach'ixe o te antse. Entonces te ach'ixe la yalbey te yajwale: Ja'at patrón, xchi wan, ma jna' bit'il ya xk'opoj. Te bin ut'il te ay ta chamele, xchi la. Te ayuk bin ut'il ya xbajt a te banti ay te sna te abat yu'un te Diose o te ajwalil tal ta banti jpajm lume, ya xlekubat ta chamel, xchi la te sk'oblal te muk'ul soldadoe, te nojel ta k'a'el chamel. Entonces te muk'ul soldado como ja' jun winik te cada que te bin ya spase, ya la sk'an permiso ta stojol te yajwale. Entonces la sk'opon te muk'ul ajwalil: Muk'ul ajwalil, xchi la. La yal te ach'ix te ya x-a'tej ta yutil jnaje, te ay laj ta banti pajm lum, xchi, te yakuk la xbohone, ya la xlekubon ja'i ta chamel ini, xchi la. Pero como te muk'ul soldado ilbil te yu'unix mero lek lekil winik a, lek yo'tan, lek ya yak' sba, la yal te ajwalil: Bajan jiche, xchi la. Bajan jiche te ta pajm lume, ya jts'ijbabey jun carta te muk'ul ajwalil yu'un ayuk bin ut'il ya spasat recibir, xchi la te muk'ul ajwalil o te yajwal te soldadoe. Entonces jajch la bahel te Naamán, la yich' bahel te cartae. K'alal k'oht tey a te waye ta jpajm lum, ilin laj te mach'a ay ta abatinele. Ilin yu'un ba Dioson te ya xtal sk'anbon te jo'on ya jpoxtay ta chamel ja' winik ini, xchi. La sjats te sk'u'e, xch'i sk'u' yu'un te yilinbaje, xchi. Pero te la jnopol ay a te jalwanej yu'un te Dios, te profeta te xchije. Entonces k'alal la ya'iy te profeta te ilinix te muk'ul rey te ay ta jpajm lume, ja' te profeta Eliseo, la yal: Bi yu'un te la ach'i te ak'u'e, xchi la. Entonces, amado hermano, k'alal lok' bahel, xchi, te soldadoe, como la yil te ilin te ajwalile, lok' bahel. Entonces te profeta te abat yu'un te Diose, la stikon ta ilel: Ja'at winik, xchi la sk'oblal. Mejor la' ta jna, la stikon ta jalbeyel te profeta Eliseoe. Talaj te soldadoe, talaj ta sna te profeta, tal ta sna te jalwanej yu'un te Diose. Pero como ja' tikunot ta ik'el yu'un, entonces te profeta ka'iytik ya yal te sk'op te Diose. La k'alal la jul ta sti' sna te soldado, la stik jun te abat yu'une, xchi. La spas delegar te abat yu'un te ayuk la bit'il ya xbajt sk'opon te Naamán te ay ta necesidade. Pero ya kiltik bin te sreacción te bin ut'il k'oht ta yo'tan te Naamán, amado hermano. Como te k'alal jalbot la' ta jna, xchi sk'oblal yu'un te abate, tse'el wan talel yo'tan te soldadoe. Pero k'alal jul a te ta naje, ma ba lok' te profetae, ma ja'uk lok' te abat yu'un te Diose, sino que la spas delegar te stut ayudae, te mach'a ay ya xkoltayot yu'une, lok'an bahel ja'at, xchi la. Bajan jalbeya te mamal soldadoe, xchi la. Ak'a bajtuk ta banti muk'ul ja' Jordán, ak'a smulilan sba jukeb vuelta tey a, xchi la sk'oblal te muk'ul soldadoe. Pero te bin a te ya jtajtik ta ilel te a mini, amado hermano, k'alal la yal ta verso 9, te k'alal laj te la ya'iy xchikin te Naamán, amado hermano, te bin a te jalbote, ilin, xchi. Awa'iy, amado hermano, ilin te Naamán. Porque te Naamane, amado hermano, como ya skuy te bin ut'il te ja' jun soldado te mero na'bibil sba, te lom bayel sk'oblal ta sit te ants winike, La skuy ja'uk ya xlok' te jalwanej yu'un Dios te ya xbajt ta pasel recibir yu'une. Ya wan skuy te ja'uk ya xlok' te j-a'batel la' ochan talel ya jk'oponbat Dios. Ja' yak smajlibel te Naamán te jichuk ya spasbote. Pero ya kiltik te bin k'ot ta pasele, ma ja'uk lok' te profetae. Lok' te ch'in servidore, lok' te ch'in ayuda yu'un te profetae, ja' la yak' te mensaje. Ilim bajel te mamal soldado. Yu'un ba mayuk jk'oblal, xchi. Te ja' la stikunbonik talel ja' la winik ini. Bin stuki ja' winik ini, ja' ya jk'an te ja'uk lok' talel te jalwanej, te muk'ul profeta, ja' ya jk'an te ja'uk lok' talel, xchi laj ta yo'tan te Naamán, amado hermano. Y bin ya jtajtik ta ilel te a, en resumen, kermanotak. O teme ya jpastik analizar desde ahí. Ya jtajtik ta ilel te a bin, amado hermano. Muchas veces ay jnecesidadtik, kermanotak. Bayel vuelta ayotik ta wokol. A veces ja' ya jk'antik te ja'uk ya ka'ybeytik directo te sk'op te jtatik Diose. Bayel vuelta ja' ya jk'antik te ja'uk ya xlekubat ta chamel, ya yutat te Dios ta achikine. Pero bayel vuelta, amado hermano, te Diose ya stuunbe skuxlejal te jalwanejetik yu'une. Y teme ma ja'uk tal te jalwanej te la ya'bat te k'ope, y te jalwanej ay mach'a la spasbe delegar ejuk, ay mach'a la stikun tal ejuk, ay mach'a la yalbe ich'beya bajel te mensaje te winik te ay ta wokole, jich ak'a spas abi te xcha'k'olale, bayel vuelta ma jpastik recibir, amado hermano. Bayel vuelta ma jpastik recibir te mensaje, como bayel ja' ya jk'antik, amado hermano, te ja' mero personal ya yalbotik te mach'a te ya jk'antik ya yalbotike. Pero ya yalbotik te sk'op te Dios, ya kiltik bin k'ot ta pasel ini, amado hermano. Te ch'in Naamán, buena gente, pero orgulloso. Ay s-orgullo ta yo'tan te Naamán. Banti ya xchiknaj te s-orgullo, ja' te bit'il ma ba la spas recibir te mensaje a'bot yu'un te s-ayuda te profeta Eliseo. Te Naamán quería que fuera directo el mensaje a través del profeta. Y bayel vuelta jichotik. Bayel vuelta jichotik te jo'otike, amado hermano. Estamos necesitados, pero bien orgullosos. Ja' yu'un ya kiltik, amado hermano. Pero te Diose lom lek yo'tan, amado hermano. A pesar de que somos tan orgullosos, Dios lom lek yo'tan. Porque ya kiltik bajel, amado hermano, te bin k'ot ta pasel ta stojol te Naamán, ilinem bajel, moj ta skawux, xchi. Baj te Naamán. Pero ta be tuunbot skuxlejal yu'un Dios ejuk te soldadoetik te ay ta skuenta o te sjokinej te Naamán, la yal te soldadoetike: Ja'at jefe, la yutik. Bi yu'un te ma ba yak ach'uun te la awich'ix albeyel te ya xbat amul aba jukeb vuelta a te ta muk'ul ja' Jordán, te xchihe. Ja' xan te ja'uk la yalbat te mamal profeta yu'un jich bal ma ba ya ach'uun, xchi sk'oblal. Ah, pero ja' spas justificar ejuk. Ah, pues es que te muk'ul ja' Jordán te ban ya stikunone ijlubtik sba. Tuj te ja'e, xchi. Jich laj kich a yalik, ya yich' pajaltayel te bit'il te ma ba limpio ay te ja'e. Ay yantik lekil ja', ay banti buen t'ujbilik ya xlok' talel ta ch'ujt wits te ja'e, ja'uk te la kich' tikunel a, ya xboon, xchi. Pero como la stikunon ta jun muk'ul ja' te banti mero ijlubtik sba, ma jk'an, xchi. O sea, te s-orgullo, amado hermano. Pero jalbot xan yu'un te soldado: Lek te yakuk ach'uune, xchi sk'oblal. Entonces, kermanotak, ya kiltik te mamal muk'ul Naamán, winik, muk'ul winik Naamán. Al fin jichuk abi ya xboon kil, xchi. La smul sba jun vuelta, cha'lok' talel. Ja' yil sba jich nix te xchamele. La yotse sba ta xchi'e yoxeba vuelta, xchaneba vuelta, jo'eb vuelta. Ja' yil te snujkulele o te sbak'etale, ay to te chine. Pero k'alal och ta sjukeba vuelta, amado hermano, k'alal la smul ochel sba jukeb vuelta, k'alal lok' talel, ja' yal te sk'op Diose, jich la jil te bit'il mero yach'il te stut bak'etale o te snujkulele, te sti'balele. Mayukix te k'a'el chamel ta sbak'etal, xchi te sk'op te Diose. Pero bin ut'il to, amado hermano, la staj te bendicione. Bin to ora la staj te sbendición te nok'o sk'ambele, amado hermano. Ja' te k'alal la spejk'an sbae. Ja' te k'alal la yal: Te j-orgulloe ya kijkitay jilel. Muk'ul soldadoon, na'bebilon jba, bayel ka'yej tsalaw ta guerra, pero mayuk sk'oblal a mine, ya jpejk'an jba, xchi. Ja' yu'un, amado hermano, te primer mensaje te ya jpastik analizar, entender tey, amado hermano, ja' te bayel vuelta ta skaj te j-orgullotik, ma ba jtajotik te jbendicióntike. Porque te Diose la yalix te ya ya'bate, te ya ya'bone. Pero bayel vuelta ma ba ya xtal te ta xjul te jbendicióntike. Bi yu'un? Como jichotik te bit'il Naamán, te bin ut'il te bin stuk ek a la winik in te ya kilbey te skuxlejale, ilawil bit'il ay xchihotik, hermanos. Pero te sk'op te Diose ya kiltik te bin ut'il teme ay te aorgulloe, te abendición te xchajbanbeyajatix te Diose ma me ba ya xjul ta atojol hasta que yak apejk'an aba, hasta que yak apas aba humillar, kermanotak, o ya jpas jbatik humillar, xchi te sk'op te Diose. Porque jich k'ot ta skuenta te Naamán, hasta la séptima, xchi, hasta ta sjukebal vuelta och ta ja', lok' xan talel limpio ayix abi, kermanotak. Pero ya kil tey abi, amado hermano, después de que pasot limpiar yu'un te Diose, te lok'esbot bahel te sk'a'el chamele, la la yich' ta muk' te Diose. Bin ya sk'an ya yal tey a te waye, bin ya sk'an a, bueno, ya jpas entender te jo'one, amado hermano. Es que ma ba ya yich' ta muk' Dios antes a te k'alal bajt sle te koltayele. Y teme ya jojk'obej jbajtik te jo'otike, te jaytul te li' ayotik ta yutil te snaje, ya ba kich'tik ta muk' te Diose, amado hermano. Jayeban vuelta la jpajk'anix jbajtik ta lum, ta sk'oponel, ta yich'el ta muk' te Diose. Ja' bayel vuelta ya jk'ambetik te ya skoltayotike jich. Pero mayuk bin ora lek te ya jpastik te ya jpajk'an jbajtik ta lum, ta sk'anel te bendición te yakuk ya'botik talele. Te ya jpajk'an jbajtik ta lum ta skuenta yich'el ta muk', xchi te stojil ta jalele. Mayuk, ja' siempre ay te abon, abon y abon. Pero mayuk lek te bin a te ya jpajk'an jbajtik ta lum yu'un te ya kich'tik ta muk'e. Pero ya kiltik ejuk ja' me jich skuxlejal te Naamán ta skaj te stoybahil, ma ba ya stsaj ta ora te bendicione, ja' to k'alal la spejk'an sba. La spas sba sujetar a te ta instrucción te jalbot yu'un te jalwaneje, jich la stsaj te k'uxultayel yu'un te Diose. Pero ya kiltik xan te yal te ayix li'e te ts'o'sit winik, xchi. Te ma sit winik. Woje cha'e nok'o ka'ybel tal te ala k'ayojetik ya yal ma jna' teme, ya yal ma jna' teme ma lekil winikuk, ma siton. Ahora ya kilix k'inal, xchi. Buen t'ujbil te k'ayoj ta tseltal, amado hermano. Pero woje la jujts'an jba ta yilel te versículo te sk'op te Diose, jich ya yal: La sjojk'obeyik, xchi. Bin ut'il jam asit, xchiik. Ta banti sjunal te versículo o te capítulo 9, kermanotak, ya yalbe sk'oblal te jtul winik, xchi. Te jtul winik te k'alal ayin ta sba te balumilale, ya yal te bit'il ma la xyil k'inal, xchi te sk'op te Diose. Ciego de nacimiento, xchi ta kaxlan k'op. Pero k'alal ya kiltik bahel te versículoetike, amado hermano, te fariseoetik o te winiketik o te jnopojeletik te sjokik te Diose, la la sjojk'obeyik te Kajwaltik te k'alal ay ta sba te balumilale: Kajwal, xchi. Como te awilix te jo'otik te bayel la ka'betik te pregunta. Jumetlaj te jnopojeletike la la yalbeyik te Kajwaltik: Kajwal, xchi la. Ja' xan ini alal te ma ba xyil k'inale o te winik te ma xyil k'inal desde k'alal ayine, bin wan mulil la spas, o ja' ba ay smul te sme' state, xchiik ta sjojk'obeyel te Kajwaltike. Pero ya la sut te Kajwaltike: Ni ja'uk te alale, ni ja'uk te sme' stat ay smul, xchi. Bi yu'unix a jiche te makal te site, xchiik ta sjojk'oyel. Ya yal te sk'op te Diose, ya yal te sk'op te Dios te bit'il ya yal: Ni este pecó ni sus padres, sino está ciego para que las obras de Dios se manifiesten en él, te xchi. Mayuk smul a winik ini, ni ja'uk te sme' state, xchi, ma xyil k'inal yu'un jich ya xchiknaj ta ilel a te yu'el te Diose, xchi sk'oblal. Away, amado hermano, bayel vuelta te ay awokolik, kermanotak. O sea, si teme yak yalbel yu'un ay ba smul ja' winik ini o ja' ba smul te sme' state, quiere decir que te bayel vuelta te ay jwokoltike ja' ta skaj mulil, amado hermano. Bayel vuelta te ay jwokoltike ja' ta skaj multik. Pero ya kiltik te skuxlejal te winik te ma sit o te ts'o' sit ta jalele, te ciego de nacimiento, mayuk smul, xchi. Ma ja'uk smul te kereme, ni ja'uk smul sme' stat, es porque Dios ya sk'an ya yak' ta ilel yu'el ta skuxlejal, xchi. Y bin ya sk'an ya jtajtik te abi. Muchas veces te awokol o te jwokole, amado hermano, te ayotike, teme mayuk amule, ya wan awal: Kajwal, bi yu'unix a jiche te ayon ta wokol, si mayuk jmul ay xchihotik. Pero te Diose ya sutbat yu'un ya jk'an ya kak' ta ilel ku'el ta atojol, xchi. Amén. Ya jk'an ya kak' ta ilel te ku'el ta akuxlejal, ta skuxlejal te ayutil anaje, te afamiliae, xchi me te Kajwaltike, amado hermano. Ja' yu'un teme ayat ta wokole, k'opona me te Diose. K'opontik me te Diose, kermanotak. Porque seguramente teme ay chamele, yu'un ya sk'an ya yak' ta ilel yu'el Dios ta jtojoltik, kermanotak. Porque teme, hermanos, es que bayel vuelta ya kaltikix: ¿Bin ut'il ya xju' yak awilbey yu'el Dios teme mayuk bin ya xtal tulan ta atojole? ¿Bin ut'il yak awilbey jiche te yu'el te Dios te lom bayel, teme ma ba ya xtal te wokol ta atojole, teme ma ba ya xtal te chamele, teme ma ba ya xtal te pruebae, teme ma ba ya xtal te bin ya xtal ta atojole? Mayuk bin ora yak awil. Ja' nax laj awa'iy te Diose ay laj yu'el. Laj awa'iy te Dios ya la xpoxtaywan. Awa'iy te ya yalik te Dios ya la ya'bat te bin ya xtujun awu'une, ya nax awa'iy. Pero es necesario bajeltik, kermanotak, te ya xk'axat a te ta chamele, yu'un tey yak awilbey yu'el a te Diose. Bayel vuelta te ya xk'axat a te ta wokole, yu'un tey yak awil a te k'alal bin ora ya snik sk'ab te Kajwaltik, ya snitat a, yu'un ma ba ya xchamat, ma ba ya xlajat, o ma ba ya xpuch'at, amado hermano. Ya kich'tik nojptesel ta bayel tal servicio te jun jalwanej yu'un Dios, te Pedro te xchie, jtsak chay. Mero k'ayem ta slukel o ta stsakel te chaye, kuxul ta muk'ul ja'. Pero ya yalbotik te sk'op Diose, jajch laj ta bajel ta ja'. Pero k'alal laj ay ta yojlil a te mare, jajch laj ta ixlanel te yala barcoe, xchi. Pero ka'iytik, amado hermano, te jajch ta ixlanel te sbarcoik te jalwanejetik yu'un te Diose, ya ka'iytik te k'alal la sna'ik te ay jun Diose awunik laj. Kajwal, koltayawonkotik, xchi. Koltayawonkotik, xchi. Y ta yorahil laj tal te Kajwaltike, koltayotik. Y ya kiltik te skuxlejal te Pedro laj kal te naxe, k'ayem ta stsakel te chaye. Pero jalbot, teme ja'ate, jalbon te ya xbohone, xchi. La', xchi sk'oblal te jalwanej te Pedroe. Abat Pedro, behen bahel ta sba te ja'e. Pero jajch laj ta ixlanel ta tulan ja', ta tulan ik', te muk'ul mare. Entonces och xiwel ta yo'tan te Pedroe. Y tey a te k'alal awun te Pedroe, tal te Diose, lok'esot, nitot lok'el yu'un a te yakix ta muhlele. Pero bin ora la yilbey yu'el Dios, ja' te k'alal yakix ta muhlel koel a te ta ja'e. Bin ora la yilbeyik yu'el Dios te jnopojiletik, ja' te k'alal ya xbuchix te yala barcoe, la sk'oponik te Diose, la yilbeyik yu'el te Diose. Bayel vuelta te jo'otik, pero ma ba xbonix ta templo como lom bayel wokol, xchi. Ja' lek a te namal ayon, hermano, teme namijat bale ya xlajat ta k'axel. Ya xlajat tey a teme namijat bahele, amado hermano. Como ma mayuk mach'a ya xtal skoltayatix te k'alal ya yixlan sba te awala barcoe. Te k'alal ya xtal te muk'ul ja' te ya sbik'at koele, ma mayuk mach'a ya snitatix lok'el tey abi, amado hermano. Ja' yu'un ya kiltik te ts'o' sit winik jich jalbot, mayuk smul, pero yu'un yo'tik ya kilbetik yu'el Dios, xchi sk'oblalik. Pero ya kiltik, amado hermano, te fariseoetik, xchi. Ta banti verso 10 ya kiltik te fariseoetik winik te te ayik a te o sna'beyejik sba te kerem o te winik te k'alal ayine ma xyil a te k'inale. Muk'ubix te winike, pero de repente nax la yilikix te ya xbejenix, ma ba ya yich'ix nitel, ma ba ya la, mayukix, ma ba jutsulix ta sk'anel te majtanile, awil te ala ts'o' sitetik ya yich' te ala tut bojch o ya la tasaik o ya bin ya stajik, ya sk'anik ala koltayel. Jich la ay, amado hermano. Pero k'alal bin ora la scha' yilik, la yilikix ya la xbejenix te winike. Entonces te fariseoetike la sjojk'oyik. Ja' yal te sk'op te Diose, la sjojk'obeyik: ¿Bin ut'il jam te asite? xchijik. Te fariseoetike, amado hermano, ya sna'beyik sba te kereme. Ya sna'beyik sba te k'alal alal toaje, k'alal keremub y k'alal winikix, ma xyil a te k'inale. Ma ba ya, como ma xjam te site, ma xju' xbejen, xchi. Pero ahorita ya xbejenix. Ahorita ma ba jutsulix ta sk'anel te majtan tak'ine, sino que ya xbejenix. Entonces te fariseo jajtik la wotz'otz'etel, amado hermano, juyet laj ta k'op te fariseoetike. La sjojk'obeyik: ¿Bin ut'il jam te asite? la yutik. Pero ya kiltik ta banti jun versículo 15, jojk'obot yu'un te fariseoetik: ¿Bin ut'il jam te site? La sjak' te winik, la sjaxbon ajch'al ta jsit, la jpok, jich ya kilix k'inal, xchi. Awa, amado hermano. Ya yal ta versículo 15 te sk'op te Diose: Entonces los fariseos volvieron también a preguntarle cómo había recibido la vista. Y él les dijo: Me puso barro sobre los ojos y me lavé y veo, xchi. La stsak te ajch'ale, la yak'bon ta jsit, xchi. Y tey abi la yal te ya la xbajt spok sit ta banti jun muk'ul ja' o jun lugar, xchi. Pero ya kiltik, amado hermano, te k'alal a'bot, te jalbot te ya xbajt spok te site, la sch'uhun k'op, amado hermano. Otra vez ya kiltik te a mini, amado hermano, un hombre ciego. A'bot ajch'al yu'un te Kajwaltik te ma sna'bey sba, porque ma xyil k'inal, amado hermano. Ama awa'iy, ma xyil k'inal, ma sna'bey sba mach'a a te la sk'ambe te koltayele. Pero te Diose, como lom bayel k'ux ta yo'tan te ants winike, la la ya'be ajch'al ta sit. K'alal la yich'ix a te ajch'ale, bajan, xchi la sk'oblal. Bajan, xchi sk'oblal te winik te makal te site. Ya kiltik ta verso 7, dice: Y él le dijo: Ve, lávate en el estanque de Siloé, que quiere decir enviado. Y fue, pues, y se lavó y regresó viendo, xchi awa'iy, amado hermano. Te primero te Naamán, te manchuk la sch'uhun te tikonot bahel ta ja' Jordán, ma ba lekub ta chamel. ¿Acuerdo? Si no hubiera obedecido Naamán en ir a remojarse o sumergirse siete veces en el Jordán, la lepra en su cuerpo no se le hubiera quitado. Por desobediente, por orgulloso, kermanotak. Pero ya kiltik ja' winik ini, un hombre ciego, ni siquiera miraba quién es el que le estaba echando tierra aquí. Le ordenaron, después de que a'bot te ajch'ale, bajan, xchi, ta ja' Siloé, poka te ja' yajch'alul asite, xchi sk'oblal. Pero ja' winik ini, amado hermano, a pesar de que era ciego, fue obediente, kermanotak. Bajt a te ta Siloé, la spok te site, y después de que la spok, jamal sit a te sujtalele. Awa'iy, amado hermano. Te ya jpas entender te jo'one, teme jichnix ya apasik entender, ya yal te sk'op Diose, te obediencia, kermanotak, bayel bendición ya yich' talel. Teme yak ach'uhun te bin ya awich' jalbeyel de parte de Dios, amado hermano, ya yich' talel bayel ta chajp bendición. Pero bayel vuelta, kaltik xan jun vuelta, amado hermano, te orgullo lom toyol. Te j-orgullotike, kermanotak, lom bayel. Y ma xyak'otik a, kermanotak, a te ya jpas jbatik humillare. Ay yu'un la jkal te naxe, te pukuje sna'oj si te vuelves obediente, si te sujetas, amado hermano, yak ata bendición. Por eso te pukuje ya xtal, ma xawich' ta cuenta. Bin xanix ya sna' ek a me ine. Ma ja' yak aya'bat awilbe ta ora ya'tel te mach'a yak ya'bel a te mensaje. Pero bin yak yal ja' te ts'o' site, amado hermano, ma xyil te k'inale. Pero la sch'uhun bajt spas te bin jalbote. Y k'alal la spas, la yil k'inal. Cuando lavó sus ojos, cuando lavó, quitó el barro que le habían puesto sobre los ojos por Jesús, dice que pudo ver. ¿Qué me quiere decir, hermanos? Si no hubiera obedecido cuando fue enviado al Siloé a lavarse, ma ba la spas recuperar te svista, amado hermano. Así es que te jo'otik te le' ayotike, kermanotak, yak yalbel yu'un sitil. Bin wan ut'il ay te jsitik ta ora ini. ¿Cómo estarán nuestros ojos, amado hermano? Pero hermano, yo veo, gracias a Dios, unos ojos café, otros verdes, otros azules. Gloria a Dios. Pero ma ja'uk nok'o yalbebel a te vista físicamente, kermanotak, sino que ja' te a ojos espiritualesuk te yak yalbelotik te sk'op te Diose, kermanotak. Te ay bin ut'il ya xjam te jsitik espiritualmente hablando te xchije. Eso es por un lado. Pero teme ay a necesidad te ja'ate, amado hermano, hermana, ay jnecesidadtik ta tuhlutuhl te jo'otike. Bin ya sk'an ya jpastik y bin ya la spas ja' winik ini te ma sit te xchije o te ts'o' sit, te ciego de nacimientoe. Por causa de la obediencia la spas recuperar te svistae. Teme ayat ta necesidade, sé obediente. Ayat ta wokole, ch'uhuntik te bin ya kich'tik jalbeyele, kermanotak. Jlok'anbetik Dios te yakuk slok'es bahel, todo orgullo yakuk xlok' bahele, amado hermano. ¿Para qué? Para que Dios ya yak' ta ilel yu'el ta jkuxlejaltik, kermanotak, porque la jkalix nax muchas veces, amado hermano, perdón, Dios siempre ya sk'an ya spasotik bendecir. Siempre ya sk'an ya ya'bat yo'tanuk te ma xk'ax jwokoltike, kermanotak. Pero muchas veces por ser orgulloso ya xk'ax jwokoltik, kermanotak. Bin ya kana'ejuk, xchihotik. Bin xtuhunat a te ja'ate, xchihotik. Hermanos, te kiltik te li' jojk'obot xan yu'un, xchi, bin ut'il jajm te asite. La sjak' te winik, la xjaxbon ajch'al ta jsit, la jpok jich ya kilix k'inal, xchi. Awoy, amado hermano, a'bot ajch'al li'i. Si alguien viniera y te echara tierra aquí, ¿te dejarías, hermano? Ay antes sk'op te Diose ya yal te tuhbataybot sit te xchi, o sea, a'bot ya'lel sit ta sit. Hermanos, ¿ya bal awak' aba te ayuk mach'a jich ya spasbate? Teme tikunbil talel yu'un te Diose, hermanos. A te jo'one ma'uk, hermano. Ma, hermanos, yan ta a'iyel a. Pero ya kiltik xan te bin ya yal li' ta banti ya xbehen bahel te capítuloe o te versículoetik jich ya yal. Ja' yu'un la xcha'jojk'obeyik away, amado hermano. La xcha'jojk'obeyik xan te ts'o'site. ¿Cuál era te jo'okon la jkich' jojk'obeyel? Yoxebalix vuelta ta jojk'obeyel, amado hermano. Ja' te ma yak awil k'inal la, jo'on, xchi. Mach'a la spoxtaybat, ma la jkil, como ma xkil te k'inale, ja' nax la ya'bon ajch'al, la yalbon ba jpokat asite, y k'alal la jpok jajm te jsite. Pero muy curiosoetik, amado hermano, para no decir chismoso. Ja' yu'un xcha'jojk'obeyik xan te ts'o'site. ¿Bin yak awal ja'at yu'un te mach'a la sjambat asit? La yutik. O sea, como que le están, ya recibió su bendición, ya recuperó su vista, ya le abrió sus ojos. Bueno, no recuperó, ya le abrieron su vista, porque recuperar es cuando ya estaba, nació con vista y después se le apaga. No, este nació ciego. Pero ya Dios le abrió sus ojos, lo hizo ver. Pero unos hermosos hermanos llamados fariseos le estaban atormentando con la pregunta: ¿Quién te abrió tus ojos? La primera. No lo vi. Solo me echó tierra, me mandó, obedecí, lavé mis ojos y recuperé, perdón, y abrió mis ojos. Pero otra vez xcha'jojk'obeyik, bin ut'il o mach'a, bin yak awal. Como que de alguna manera nok'ol ta a'beyel a la prueba te winik te yich'bel to te sbendicione. Ja' yu'un la xcha'jojk'obeyik xan te ts'o'site. ¿Bin yak awal ja'at yu'un te mach'a la sjambat asit? La yutik. Entonces te mach'a ma ba xyil k'inal ta antes a, el que era ciego, la yal ta kaxlan k'op: Es profeta. Es profeta, xchi. Pero bin ora la sta ta ilel, la sna'bey sba, amado hermano, ja' te k'alal la spas recibir te sbendicione. Entonces, amado hermano, te ja'ate, al Dios de quien te han hablado, amado hermano, ¿cómo lo conoces? Bin ut'il yak ana'bey sba. A te jo'one, ja' jun Dios te kuxule, exacto, kuxul. Ja' jun Dios te ya xpoxtaywanej. Pero bin ora la ana'bey sba, ja' te k'alal nopol xchamatix awa'iyaje, la spoxtayat. Ja' jun Dios te ya ya'bon te bin ya xtuhun ku'une. Pero ja' te k'alal bin ora mayukix a te bin yak awe'e, te la stikunbat tale a la jpajch te we'elile, la ya'bat awe'el yu'un ma xchamat awinal a. A ja' jun Dios te la skanantayone. Ja' te k'alal bin ora chapalix ak'oblal yak awich' milel a, la skoltayat a te ta lajele, ma la yak'at. Ja' to la ana'bey sba a jich te ts'o'sit winike. Ja' jalwanej, xchi. Pero ya kiltik xan bahel, amado hermano, ya yal scha'bal ta verso 18: Pero, xchi, te judíoetike ma ba la sch'uhunik te ja' ts'o'sit away, amado hermano. Ma ba la sch'uhunik te ja' ts'o'sit ta najil to sok te jajmix te site. Away, amado hermano. Te mach'a, hermanos, fariseoetik, xchi. Ja' te mach'a yu'unix ma xch'uhun a, pero ya kiltik bahel. Ja' to k'alal la yilbeyik, la yik'beyik tal te sme' stat te mach'a jajmbot sit, xchi. Away. Eran bien chismosos, para no decir otra cosa. Porque cuántas veces la yich'ix jojk'obeyel te pobre winike, mach'a la sjambate asite. La bal ana'bey sba. Bin yak awal yu'un te la sjambat asite? Otro y otro, jo'okone la wan jpok'bey xya'iy. La wan jt'axbey xya'iy. Tanta pregunta xchon. Pero ilawil bi xan, ma ba conforme jilik, amado hermano, te la yalix te winike ja' profeta te mach'a la spoxtabon o la sjambon te jsite xchi. Ma conformes. Ora ba ik'beyik tal te sme' state, jojk'obeytik xchijik, pero te judíoetik ma ba la sch'uhunik ja' te ja' ts'o sit ta najil to te jajmix te site. Ja' to k'alal la yik'beyik tal te sme' stat te mach'a jajmix te site. Incrédulos, pero ja' yal te judíoetike ma la sch'uhunik te ma xyil k'inal, te ma xyil k'inal aje. Te judíoetike, amado hermano, te fariseoetike ma la sch'uhunik. Ayin sduda: ¿Será que es este el que no veía? No lo creemos, tú. Mejor vayamos a preguntarle a sus papás que si este era su... Averiguados los hermanos. Bin yak awal ta yutil ana, xchi. Hermanos, teme ya jpastik interpretar te bajt ta jojk'oyel ta sna te ts'o sit winik, teme ja' te ts'o sit aje. Entonces bin wan ya yal te atate, bin wan ya yal te awijname. Hermanos, teme ya ts'o sit winik. Entonces bin wan Hermanos, teme ya kiltik por parte de los judíos y de los fariseos eran chismosos, está bien. Bueno, no es que esté bien, pues, pero está mal, pero eran averiguados, pues. Duros de creer, pues, que ja'ix te ts'o sit ya yilix te k'inale. Pero te bin a te ba spasik ta sna te ts'o site, ba la sjojk'obeyik: Ja' bal ts'o sit ini? Ja', xchi sk'oblalik. Ja' xan te yakuk xtal te ay mach'a ya xtal sjojk'oyat ta anaje, ya sjojk'obeyat te amamalale. Ja' xan in ants ini, ja' bal, bin wan xchi te amamalale. Ja' xan te jo'ot ya xbajt ta jojk'obeyel te awijname, bin wan xchi jk'oblaltik yu'un te kijnamtike. Ja' xan teme ya xtal ta jojk'oyel, ja' bal apapa ini, bin yilel stalel skuxlejal sk'opojel te xchi jk'oblaltike, bin wan xchi jk'oblaltik ta stojol te kal-jnich'nabtike, amado hermano. Ja' yu'un ya yal: Bin yak awal ta yutil ana? Bin ya kaltik ta yutil jnajtik? Jayeb wan vuelta kermanotak ya kalbeytik sk'oblal te kermanotaktik ta yutil jnajtike, amado hermano. Jayeb wan vuelta. La yal ta tut kaxlan k'op: Jayeb vuelta ya jpastik comer te kermanotaktike, xchi. Te ayuk mach'a ya xtal sjojk'oyotik ta yutil jnajtike, ya ba xchiknaj ta ilel, xchi. Te jch'uunejtikix te Diose. Ya ba xchiknaj ta ilel, hermanos. Ma me jok'ox awilon, ila ma ba te ja'ate. Porque hay mucho, hermanos, ja' yu'un bayel vuelta jich ya jtajtik pastik cometer te error. Bin ya sna' ek am hermano, y ke ya kawilbeyik, ya kana'beyik te skuxlejale. Si esto y lo otro, ja' mero enterado ayat yu'un te skuxlejal te awermanoe. Pero te awu'une la awilix ejuk te alistae. Bin wan ya yal te mach'atik ayik ta ana, ya ba xchiknaj ta ilel te ach'uunejix te Diose. Ya ba xchiknaj ta ilel. Como te judíoetike, te fariseoetike ma ba la sch'uunik te ja' ma xyil k'inal ta najilal to a te winik ta ora ini, te jamalix te site, te nok'olix yalbel te mach'a la sjamon te site ja' jun profeta te xchije. Ma sch'uunik, duros te yo'tanike. Pero ya kiltik ta banti Juan 9:19 k'alal ta 21. Sok la sjojk'obeyik: Ja' bal awal anich'anik ini te ts'o sit a ayin yak awalik? Bin ut'il ay a te ya yilix k'inal? La yutik, la sjak' te sme' stat. Jna'ojkotik te ja' kal-jnich'nabkotik sok te ts'o sit a ayin. Pero te bin ut'il ya yilix k'inal ta ora ini, ma ba ya jna'kotik sok ma ba ya jna'kotik mach'a a te jambot sit yu'une. Jojk'obeyajik, ayix ya'bilal, ja' nix jich ya yal sba, xchijik. Ay, amado hermano, ¿hasta dónde llegaron los judíos? ¿Este era tu hijo que era ciego? Sí. ¿De que es mi hijo que era ciego? Sí. ¿Que quién le abrió sus ojos? No lo sé. Pregúntenle a él. Edad tiene para responder, xchi sk'oblal te judíoetike, kermanotak. Pero ya kiltik xan, amado hermano, manchuk Manchuk ja' ya amel awo'tan yu'un bin ya yal te yan ta atojole. Hay veces, amado hermano, k'alal ya xtalat ta jojk'oyel ta o ya awa'iy te ak'oblal yu'un te yantike, ya amel ko'tantik yu'un. Pero bin a te ya sk'an ya jpastike, ja' te ja' ya jpastik te bin lek yo'tan Dios yu'une. Teme ay yajlate, teme ay bojlobate, teme ay jowiyate, ay ch'ayate, k'oponat te Diose. Jal kaltik ta jamal te jmultike. Aunque te yan te mach'a ya te ay ta yutil te anaje, te awermanotake, te apat axujke, ya xch'ujch'u k'abtayat. Pero teme la apasix cuenta sok te Diose, kermanotak, ja' bayel sk'oblal abi. Porque ja'uk bayel sk'oblal ta jtojoltik te bin ya yal te Dios yu'un te ja'ate, yu'un te jo'one. Como te ants winike, amado hermano, te judíoetike, te fariseoetike, pero ts'o sit a ini, ahora ya yalbotikix sk'op Dios, xchijik, amado hermano, a eso voy. Porque era antes ciego de nacimiento. Ahora nos está diciendo que el que le abrió sus ojos es un profeta. ¿Cómo es posible? Xchijik te fariseoetike, te judíoetike. Entonces seguramente te ja'at sok te jo'one, antes de la awik' ta awo'tan te Diose, o tal vez hasta el día de hoy ya to xjowiyat, ya to ataj amul jich te bit'il jo'one. Pero, amado hermano, te Diose k'alal bin ora ya spas te a'tele, ya xjelon te winike, ya xjelon stalel, ya xjelon skojtol stejk'el te winike, te k'alal bin ora ya spas ya'tel te Dios ta stojole. Patil ya sjojk'oyik, ma ba ja'uk che te mach'a la jkil ta uch'bajel nune ini. Ma ba ja'uk che te mach'a la jkil lok' nun ta yan lugar ini te li' ayix ta yalel sk'op Dios, xchi ak'oblal. Pero jichuk, ja'uk bayel sk'oblal ta awo'tan te bin ya yal te Dios ta atojole. Ja' nax ja' me xapas jpastik te binti leke. Ya kiltik chan te Juan, por causa del tiempo ya xbajt wilukon chi oxeb versículo, amado hermano. Ayal te 24, 26, jich ayal: Ja' yu'un la scha'tikonik ta ik'el tal te winiketik away, amado hermano. Díganme si este no es que ser chismoso de a de veras. ¿Cuántas veces ya le preguntaron a este pobre hombre, lo estaban atormentando, ¿quién te abrió los ojos? No lo creían. Llámenle a sus papás, le vamos a preguntar si este es el hijo de ellos o ya lo cambiaron. Kiltik xan la xcha'yik'ik talel, xchi. Por tantas veces, kermanotak, ya kiltik te ta 9:24 k'alal ta 26. Ya kiltik bahel bin ayal te sk'op te Diose, kermanotak, jich ayal: Por segunda vez llamaron al hombre que había sido ciego y le dijeron: Da gloria a Dios. Nosotros sabemos que este hombre es un pecador, xchi. Away, amado hermano. Ja' yu'un la xcha'tikonik ik'el tal te winiketik te ts'o sit ta najil to. Jich la yalbeyik: Jalbeya yutsilal te Diose. Jna'ojkotik te ja' jmulawil te winike, xchijik. Pero away bin la yal te winike. La sjak' te winike: Teme jmulawil, ma jna' te jo'one. Ja' nax ya jna' te ts'o siton ta najil to, pero yo'tik ya kilix k'inal, xchi. La xcha' jojk'obeyik xan: ¿Bin la spasbat? Pero ¿acaso ma ba nay jalbotik, amado? ¿Qué te hizo para que abrieran tus ojos? ¿Acaso no este hombre ya había explicado lo que le hicieron, hermano? ¿Bin ut'il la sjambat asit la yutik xan? Hermanos, si algo te bin te respuesta yu'un ta kaxlan k'op jich yal, la yal: Si es pecador, no lo sé. Pero una cosa sé, que yo era ciego y ahora veo, xchi. Ma jna' teme jmulawil winik, ma siton a, pero ahora ya kilix k'inal, xchi ta tseltal k'op. Porque te judíoetike, te fariseoetike, nok'o slejbelik o nok'o sk'an ya xchejbajtesbeyik yo'tan. Lo querían desanimar. Porque el ciego ya había reconocido que es por un profeta que se le abrió sus ojos, amado hermano. Que fue un profeta el que le, pues profeta, usted sabe que es Jesús. Kermanotak, él lo creyó, este es un profeta porque nadie más podría hacerlo, xchi te winike. Pero te judío, te fariseoetike se amontonaron como que le querían meter la duda. Es pecador el que te sanó porque hizo una obra en día de reposo, xchi sk'oblal yu'un. Por eso la sjak' que si es pecador o no, eso no lo sé. Lo único que sé es que era ciego, ahora veo. Xan te ja'ate, hermanos, Este texto o esa parte, amado hermano, donde dice: "Si es pecador, no lo sé. Una cosa sé, que yo era ciego y ahora veo". ¿Qué milagros ha hecho Dios en tu vida, hermano? ¿Te merecías el milagro? Tal vez sí no. Pero Él, por su gracia, te sanó, te liberó, te auxilió, te sacó donde estabas, me sacó donde andaba yo, hermano. Dejemos de ser como los judíos y fariseos. Dejémonos de estar juzgándole cómo era el hermano, la hermana antes de. ¿Es este el que era ciego? Ahora que nos está profetizando, nos está enseñando, nos está hablando que la kalbeyexix, ¿acaso no les dije? O sea, ya se está enojando. Porque cuántas preguntaderas, hermanos. Pero ma xak'an yak awa'iyik. ¿Bin yu'un yak ak'an yak awa'iyik xan? ¿Yu'un bal yak ak'anik te ja'nix jich ya xk'ojex ta jnopojel yu'un? Ahora reconoce que ya es discípulo, hermanos. ¿Qué tanto interés tienen ustedes de que cómo me sanó? ¿Qué tanto interés? ¿Acaso quieren ser también discípulos? Léanlo en español y lo verán. La slabanik jich la yalik: Ja'at jnopojelat yu'un, xchi. Yan te jo'otkotik ja' jnopojelotkotik yu'un Moisés. Es que era entre hermanos. Era entre hermanos, amado hermano, la cosa, el pleito, el choque, amado hermano. Yan te jo'otkotik ja' jnopojelotkotik yu'un Moisés. Jna'ojkotik te k'oponotik yu'un Dios te Moisés. Pero te winik ini ma jna'kotik ban talem stukel, xchijik. La sjak' te winike: Ja' jchajp ya ka'iy a te ma xana'ik ban talem, pero la sjambon te jsite, xchi. Por causa del tiempo. La sjak'ik: Ta skuenta mulil te ayat, ¿ja'at bal yak anojptesonkotik? La yutik. Jich la stenik lok'el. Regreso. Muchas veces el orgullo impide que la bendición que tiene Dios para ti sea derramada. ¿Cómo es posible que tú nos vienes a enseñar si tú eras ciego, si tú eras borracho, si tú eras pecador, si tú eras esto y lo otro?, le decían al pobre hombre. Cuida tu lengua. Tsajtay te kejtike, kermanotak. Te manchuk ja'uk yak atajbe ta jalel te bin yilel ya'telat te awermanoe. La ya'iy te Jesús te tenot lok'el te winike. K'alal la sta jich la yalbe: ¿Ya bal ach'uun te snich'an Dios? Awaya, xchi. Mach'a, Kajwal, yu'un ya jch'uun, xchi te winike. Jalbot yu'un te Jesús: Awilojix, ja'nix te mach'a yakat ta k'op soke, xchi. Ya jch'uun, Kajwal, xchi te winike. Jich la yich' ta muk'. Oye, amado hermano, despreciado por los judíos, menospreciado por los fariseos. Pero ilot yu'un te Diose. Ik'ot como a'bat yu'un. Y la yal, jich la yal, jich la yich' ta muk' te xchi. Ya jpasat ta invitar, ya jtejk'an jbajtik, amado hermano. Ts'o sit ayat antes y ayon a. Ta ora ini la spasix ya'tel te Diose. Teme ay mach'a ya sk'an ya xchebajtesbat awo'tane, manchuk me xchebaj awo'tan. Na'a me mach'a a te la sjambat te asite. Y t'una me bajel, kermanotak. T'untik me bajel. Aunque sok awokol, aunque te apat ta xujk te awermanotak, te judío sok te fariseo, ya to stabat ta jalel te apasadoe. Pero jichuk, ja' xapasix te bin leke y jojk'an aba ta stojol te Diose. Tejk'an aba, amado hermano, ya jk'opontik Dios. Tatik Dios, ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol. Ya jk'ambat koltayel sok ja'i kermanotak ini. Koltayawonkotik, na'bon yo'bolil jbajkotik sok ja'i kermanotak ilil lamalonkotik ta ye'tal awok. Jo'on jk'oblalkotik te ma ba ya kilkotik k'inal a te ta sjajchibale. Jo'on jk'oblalkotik te ma ba ya kilkotik k'inal a, Kajwal, ta skaj te jmulkotike. Pero ta ora ini te bin ut'il la awik'onixkotik talel ta atojol, wokol awal yu'un. Pero te bin ya jk'ambatkotik, Kajwal, ya me akoltayonkotik xan ta st'unel te be awu'une. Pero también ya me jk'ambatkotik te manchuk me ja'uk ya jnopbekotik stalel te judíos, ni te ja'uk ya jnopbekotik stalel te fariseoetike, Kajwal, sino que jo'ok jk'oblalkotik te bin ut'il te la kilkotik ta ach'ul jun, te ya kich'atkotik ta muk', jich te bin ut'il te ma' sit, te ts'o sit winik, te la yal te ya yich'at ta muk'e, Kajwal. Ja' wokol ya kal ta atojol abi, Padre amado. Ak'a misericordia ta jtojolkotik teme ay ya xjelawonkotik, ay ja' ya kilbekotik ya'tel te kermanotake, pasbak perdón, Kajwal. Jmulawilonkotik, ma xtojobonkotik, pero wokol awal yu'un te yak awak' ta na'el ta nopel, Kajwal. Ja' jk'op ta atojol jich, jtat. Muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta orinil sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Tey la jko'tantik, amados hermanos, ta snopel sk'op Dios ta skuenta tseltal. Ya skuenta 26 minutos ya xjajch te schebal servicio. Y Diosuk ya skoltayotik xan ta smaliyel te sk'op Dios ya xtale.